Bonjour et bienvenue encore sur votre chaîne Apprenons le français. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومرحبا بكم مرة أخرى في قناتكم لنتعلم الفرنسية. أنجزت لكم هذه المرة ملخص اللغة الفرنسية لجميع شعب البكالوريا. أنجزت هذا الملخص واجتهدت في تبسيطه حتى يتسنى لجميع التلاميذ، التلميذ المتوسط، التلميذ المجتهد والتلميذ الضعيف، استيعاب هذا الدرس، وشرحته باللغة العربية. ابقوا معنا حتى نهاية الفيديو، لأني في النهاية سوف أحدثكم عن أمر يهمكم. هذا الفيديو عبارة عن شرح لخصائص النصوص التي درسناها طوال السنة، بالإضافة إلى مجموع الأسئلة التي تكررت في امتحان شهادة البكالوريا، وأخيرا كيف نكتب لو كونت روندو أوبجيكتيف et لو كونت روندو كريتيك، إضافة إلى أمر آخر سوف أحدثكم عنه في نهاية الفيديو بإذن الله تعالى. Au cours de cette année, on a vu trois types de textes, ou bien trois types de discours. في غضون هذا العام رأينا ثلاث أنواع من النصوص: le texte historique النص التاريخي، le débat d'idées النص الجدلي، والابل اللي هو النداء. نبدأ بالنوع الأول، le texte historique أو النص التاريخي. Le texte historique peut être un fait d'histoire ou bien un témoignage historique. النص التاريخي يمكن أن يكون حدث تاريخي أو شهادة تاريخية. La deuxième des choses, الأمر الثاني، les temps employés dans un texte d'histoire sont les temps du passé, le passé simple, le passé composé, l'imparfait de l'indicatif, et ainsi de suite. Ou bien le présent de l'indicatif, c'est le présent de narration, ou bien le présent historique pour faire revivre les événements au lecteur. قلنا النص التاريخي يمكن أن يتحدث عن حدث تاريخي أو أحداث تاريخية، كما يمكن أن يشرح أو يقدم لنا شهادة تاريخية. الأمر الثاني، الأزمنة المستعملة في النص التاريخي هي أزمنة الماضي أو الزمن الحاضر. يمكن للكاتب أن يستعمل أزمنة الماضي في النص، كما يمكنه أن يستعمل الزمن الحاضر. لما يستعمل الكاتب الزمن الحاضر للتعبير عن أحداث ماضية، هنا قد يطلب منا التبرير لماذا استعمل الكاتب الزمن الحاضر. في هذه الحالة يكون التبرير كالآتي: l'auteur utilise le présent de l'indicatif ou bien le présent historique ou le présent de narration pour faire revivre les événements au lecteur. استعمل الكاتب هذا الزمن لكي يجعل القارئ يعيش هذه الأحداث من جديد. La troisième des choses، الأمر الثالث، c'est l'ordre des événements، ترتيب الأحداث في نص تاريخي. Dans un texte d'histoire, dans un texte historique, les événements sont donnés dans un ordre chronologique. في نص تاريخي الأحداث تعطى في تسلسل أو تكون متسلسلة تسلسلا زمنيا. في النص التاريخي تكون الأحداث متسلسلة تسلسلا زمنيا. L'ordre chronologique هو التسلسل الزمني. La quatrième des choses, c'est la visée communicative. La visée communicative. De manière générale, la visée communicative d'un texte historique est informative. L'auteur informe le lecteur sur une vérité historique. La visée, الهدف, l'intention, القصد. La visée ou bien l'intention, c'est la même chose. La visée communicative ou bien l'intention communicative d'un texte historique, c'est informative. يعني إعطاء معلومات. L'auteur informe le lecteur sur une vérité historique. الكاتب يعطي معلومات حول حقيقة تاريخية. C'est la visée communicative d'un texte historique de manière générale. On a dit de manière générale. بصفة عامة الهدف هو إعطاء معلومات حول حقيقة تاريخية. On passe maintenant au deuxième type de discours, c'est le débat d'idées. النوع الثاني من النصوص هو جدل في الأفكار أو جدل، le débat. Le type de texte، نوع هذا النص، c'est un texte argumentatif، هو نص حجاجي. Le plan يعني مخطط هذا النص. On a deux types de plans. لدينا نوعين من المخططات. النوع الأول
c'est le texte argumentatif simple, c'est le plan inventaire. نص حجاجي يكون فيه رأي واحد. النوع الثاني c'est le texte argumentatif polémique, le plan dialectique, يعني نص حجاجي فيه رأيين متعاكسين. لما يكون لدينا رأي واحد يكون المخطط كالآتي: introduction au sujet مقدمة, point de vue وجهة نظر, argument et exemple حجج وأمثلة, et conclusion خاتمة. أما إذا كان النص فيه رأيين متعاكسين on a introduction au sujet مقدمة للموضوع, la thèse الرأي الأول, argument et exemple حجج وأمثلة, transition ou bien opposition, un mot qui exprime la transition, كلمة انتقالية من الرأي الأول إلى الرأي الثاني, un mot de transition qui exprime l'opposition, un mot de transition qui exprime l'opposition, mais cependant, et ainsi de suite. Ensuite, l'antithèse اللي هو الرأي المعاكس. بعد ذلك oui, les contre-arguments et exemples. الحجج المعاكسة والأمثلة وأخيرا الخاتمة, la conclusion. Maintenant, oui, c'est le plan d'un texte argumentatif où il y a deux points de vue qui sont opposés. نمر الآن إلى النقطة الثالثة, c'est le vocabulaire utilisé dans un texte argumentatif, يعني المفردات المستعملة في نص حجاجي. Introduction, par exemple. On y fait, في الحقيقة. On fait, ou bien en fait. نفس المعنى. En réalité. Aujourd'hui, اليوم. De nos jours. في أيامنا هذه. Pour exprimer un point de vue, on peut utiliser je pense que, je crois que, j'estime que, je considère que, يعني أعتقد أن, أظن أن, à mon avis, في رأيي, pour moi, بالنسبة لي, pour ma part, d'après moi, et ainsi de suite. Ce sont des expressions qu'on peut utiliser pour exprimer son point de vue personnel. عبارات نستعملها للتعبير عن رأي شخصي. Les arguments. On peut dire d'abord, ensuite, en outre, par ailleurs, enfin, يعني أولا, ثانيا, بعد ذلك, ثم أخيرا, enfin. Premièrement, deuxièmement, dernièrement, أولا, ثانيا, أخيرا. En premier lieu, en second lieu, en dernier lieu, d'une part, من جهة, d'autre part, من جهة أخرى, وهكذا. Ce sont les articulateurs d'énumération. Les articulateurs logiques d'énumération. Pour donner un exemple, les كينعطي مثال, on peut dire par exemple, مثلا, à titre d'exemple, على سبيل المثال, comme, مثل, tel que, مثل. Et pour exprimer l'opposition, on peut dire mais, لكن, or, cependant, pourtant, toutefois, néanmoins, alors que, tandis que, et ainsi de suite. Ce sont des connecteurs qui expriment l'opposition. روابط تعبر عن التضاد. Et pour introduire une conclusion, on peut utiliser ainsi, وهكذا, alors, إذن, donc, en conclusion, ختاما, pour conclure, لكي نختم. Ce sont les mots et les expressions qu'on peut trouver dans un texte argumentatif. مجموع المفردات التي يمكن أن نجدها في نص حجاجي. La quatrième des choses, c'est la visée communicative. الهدف التواصلي من كتابة النص. La visée communicative d'un texte argumentatif, c'est argumentative. La visée, c'est argumentative. L'auteur essaie de convaincre le lecteur par des arguments et des exemples. Donc, la visée communicative, c'est argumentative. L'auteur essaie de convaincre le lecteur par des arguments et des exemples. يعني الهدف من هذا النص هو إقناع القارئ بحجج وأمثلة. C'est la visée communicative. الهدف التواصلي. On passe maintenant au troisième type de discours, c'est l'appel. النوع الثالث, c'est l'appel. L'appel هو النداء. ما هو نوع هذا النص؟ L'appel, c'est un texte argumentatif à visée exhortative. Pourquoi c'est un texte argumentatif? Parce qu'il avance des arguments, mais la visée c'est exhortative, c'est inciter les gens à réagir. هو نص, c'est un texte argumentatif à visée exhortative. الهدف منه هو الحث. هو نص حجاجي هدفه
الحث على فعل شيء ما. أحيانا نسميه un texte argumentatif، لكن الأصح هو c'est un texte argumentatif. أحيانا نسميه un texte exhortatif، والأصح هو c'est un texte argumentatif parce qu'il avance des arguments à visée exhortative. Le but c'est exhorter. Le plan مخطط هذا النوع من النصوص. Ce texte se compose de trois parties. هذا النص يتكون من ثلاث أجزاء. La partie expositive, la partie argumentative et la partie exhortative. On commence par la première partie, الجزء الأول. La partie expositive, dans laquelle on expose un problème, dans laquelle on expose une mauvaise situation, dans laquelle on expose une situation négative. في الجزء الأول نعرض وضعية سيئة، نعرض مشكلة. La deuxième partie, la partie argumentative, c'est une partie dans laquelle on avance des arguments. في هذا الجزء نقوم بإعطاء حجج. Ensuite, la dernière partie, c'est la partie exhortative dans laquelle on lance un appel. والجزء الأخير نوجه فيه نداء. Le troisième point, c'est les verbes performatifs. Les verbes qu'on peut utiliser dans un texte argumentatif à visée exhortative, les verbes qu'on peut utiliser pour lancer un appel. الأفعال التي يمكن أن نستخدمها لتوجيه نداء. Par exemple, appeler, ينادي. Inviter, يدعو. Inciter, c'est le même sens, نفس المعنى. Exhorter, يحث على، وهكذا. Ce sont les verbes qu'on peut utiliser pour lancer un appel. الأفعال يمكن أن نستعملها لكي نوجه نداء. Enfin, la visée communicative, الهدف التواصلي من النداء. La visée communicative d'un appel, c'est quoi? C'est exhortative. L'auteur lance un appel à quelqu'un pour faire quelque chose. Oui, la visée communicative d'un appel, c'est exhortative. L'auteur lance un appel à quelqu'un pour faire quelque chose ou bien pour réagir. يعني الكاتب يوجه نداء لشخص ما لكي يجعله يستجيب للنداء. توجيه نداء لشخص ما من أجل حل مشكلة ما. C'est la visée communicative d'un appel. On passe maintenant aux questions récurrentes à l'examen du baccalauréat. نمر الآن إلى الأسئلة المتكررة في امتحان شهادة البكالوريا الخاصة بجميع الشعب. La première question. L'auteur de ce texte est journaliste, historien, témoin, sociologue. هذا السؤال يعني يطرح بكثرة في امتحان شهادة البكالوريا. قد يكون السؤال choisissez la bonne réponse، اختر الإجابة الصحيحة. choisissez les deux bonnes réponses، اختر الإجابتين الصحيحتين. ولهذا لما يطرح هذا السؤال choisissez la bonne réponse ou bien choisissez les deux bonnes réponses، علينا أن نكون منتبهين ونقرأ السؤال جيدا. إذا طلب مني إجابة واحدة أختر إجابة واحدة، وإذا طلب مني إجابتين أختر إجابتين. أحيانا يقول justifie votre choix، justifie votre choix يعني برر اختيارك. Journaliste. L'auteur de ce texte est journaliste lorsqu'il s'agit d'un journal ou bien d'un magazine. هو صحفي لما يتعلق الأمر بطبيعة الحال بجريدة أو مجلة. S'il s'agit d'un livre d'histoire، إذا كان يتعلق الأمر بكتاب تاريخ، donc l'auteur est historien. S'il s'agit d'un livre de la sociologie، إذا تعلق الأمر بكتاب علم الاجتماع، l'auteur est sociologue، الكاتب عالم اجتماع. إذا تعلق الأمر بشهادة تاريخية، s'il s'agit d'un témoignage historique، إذا تعلق الأمر بشهادة تاريخية، والكاتب هو الراوي. الكاتب هو نفسه الراوي. شهادة تاريخية والكاتب نفسه الراوي. donc l'auteur est témoin. الكاتب شاهد في النص. كيف نعرف بأن النص جريدة، مجلة أو كتاب؟ إذا وجدنا اليوم والشهر والسنة فالأمر يتعلق بجريدة. إذا وجدنا الشهر والسنة فالأمر يتعلق بمجلة. وفي كلتا الحالتين الكاتب صحفي parce qu'il s'agit d'un article du journal. يتعلق الأمر بمقال صحفي. لما نجد سنة النشر فقط، لا نجد لا اليوم ولا الشهر، سنة النشر فقط، فالأمر يتعلق بكتاب. إذا كان موضوع النص تاريخي فالكتاب فهو عفوا كتاب تاريخ. إذا كان النص يتحدث عن الطب فهو كتاب عن الطب، وهكذا. On passe maintenant à la question suivante. نمر إلى السؤال الثاني. Relevez du texte deux termes
ou bien deux mots, un terme veut dire un mot. Lorsqu'on dit un terme, le sens c'est un mot. Un terme c'est un mot. Relevé du texte, deux termes ou bien deux mots, كلمتين, et une expression appartenant au champ lexical de. استخرج كلمتين وعبارات تنتمي إلى الحقل المعجمي لي. Repérez du deuxième paragraphe le vocabulaire ou bien le lexique, les mots et les expressions qui vous font penser à. استخرج من الفقرة الثانية le vocabulaire, المفردات, le lexique, المفردات, les mots et les expressions, الكلمات والعبارات, qui vous font penser à, التي تجعلك تفكر في أو استخرج الحقل المعجمي لي. هذا فيما يخص الأسئلة المطروحة حول الحقل المعجمي ou bien le champ lexical. La troisième question, سؤال الثالث, relever du texte une phrase qui reprend la même idée. استخرج من النص جملة تعبر عن نفس الفكرة. Ou bien relever du texte la phrase qui le montre. استخرج من النص الجملة التي تثبت ذلك. أيضا هذا النوع من الأسئلة يطرح بكثرة. La quatrième question, c'est repérer du texte un terme de sens équivalent à. يعني استخرج من النص مرادف الكلمة أو العبارة التالية. La cinquième question, quel est le rapport logique exprimé dans cet énoncé؟ يعني ما هي العلاقة المنطقية المعبر عنها في هذه الجملة؟ يعني يعطينا جملة فيها مثلا نقطتين أو كلمة هنا رابط هنا ويقول quel est le rapport logique exprimé dans cet énoncé؟ Est-ce que c'est la cause, la conséquence, l'opposition, le but, c'est quoi? Quel rapport logique? Exprimez-le d'autre manière, يعني عبر عنه بطريقة أخرى، يعني نستبدل النقطتين هاتين النقطتين أو الرابط الذي يعطينا بكلمة أخرى تعبر عن نفس العلاقة المنطقية. Donc le rapport logique, c'est la cause, la conséquence, le but et l'opposition. La sixième question, les deux points expriment. On en donne un énoncé. Ensuite, on dit les deux points expriment une définition, une énumération, une illustration ou bien une explication. Ce sont les procédés explicatifs. Les procédés explicatifs. هل يتعلق الأمر يعني هل النقطتين تعبران عن تعريف، تعداد مجموعة من الأشياء، إعطاء مثال أو شرح جملة أو عبارة وهكذا. Choisissez la bonne réponse. يعني اختر الإجابة الصحيحة والإجابة تتوقف عن معنى النقطتين. إذا كان الكاتب أعطانا تعريف بعد النقطتين c'est une définition. إذا أعطانا أو عدد مجموعة من الأشياء c'est une énumération. إذا أعطانا مثال c'est une illustration. وإذا شرح عبارة بعبارة أخرى c'est une explication. Complétez. Maintenant عفوا الأسئلة لم تكن. Oui. Oui, la sixième question. Les deux points expriment une définition, une énumération, une illustration, bien une explication. Choisissez la bonne réponse. اختر الإجابة الصحيحة. تعريف، تعداد، مثال أو شرح. La septième question. Complétez le tableau suivant. أكمل الجدول الآتي. وهذا سؤال أيضا يطرح بكثرة. بالنسبة للسؤال الخامس لم يكن واضح أيضا. Quel est le rapport logique exprimé dans cet énoncé؟ يعني ما هي العلاقة المنطقية المعبر عنها؟ Exprimez-le d'autre manière. عبر عنه بطريقة أخرى. On passe à la huitième question. نمر إلى السؤال الثامن. La huitième question. Oui. Pardon. Classez les mots et expressions c'est après dans les rubriques suivantes. يعني صنف هذه الكلمات هنا. هذا سؤال أيضا يطرح بكثرة. يعطينا مجموعة من الكلمات وقلنا صنفها في أو هنا في هذه مكان هذه النقاط. À qui et à quoi renvoient les pronoms soulignés؟ على ماذا تعود الضمائر المسطر عليها؟ هذا السؤال أيضا يطرح بكثرة. Quel est le temps dominant dans ce texte؟ ما هو الزمن السائد في النص؟ Justifie votre réponse. برر إجابتك. يعطينا جملة. Dans cette phrase, le conditionnel exprime, le conditionnel présent exprime une hypothèse, une possibilité, une éventualité, et ainsi de suite, un regret, un reproche, un remords, un souhait, un doute ou bien une incertitude, et ainsi de suite.
Ce sont les valeurs du conditionnel. استعمالات le conditionnel. La question c'est choisissez la bonne réponse. اختار الإجابة الصحيحة. هل هذا الزمن في هذه الجملة يعبر عن فرضية أو احتمال une hypothèse, une possibilité, une éventualité. هل يعبر عن لوم un regret, un reproche ou bien un remords. هل يعبر عن أمنية un souhait. هل يعبر عن شك un doute ou bien une incertitude يعني أمر غير مؤكد وهكذا. أقرأ الجملة جيدا ثم أختار الإجابة الصحيحة. La deuxième question, السؤال الثاني عشر. Réécrivez cette phrase en la commençant ainsi. هذا أيضا يطرح بكثرة. أعيد كتابة الجملة مبتدئا إياها هكذا. هنا يتعلق الأمر ب la voix active et la voix passive ou bien le style direct et le style indirect حسب الجملة. إذا أعطانا جملة مبنية للمعلوم وطلب منا أن نجعلها مبنية للمجهول c'est la voix active et la voix passive ou bien une parole يعني قول. Et dans ce cas c'est le discours direct et le discours indirect. وكلا الدرسين قمت بشرحهما في فيديوهين مختلفين في قناتي. شرحت la voix active et la voix passive. عودوا إلى القناة وسوف تجدونها. وشرحت le discours direct et le discours indirect يعني أنجزت درس كامل لكل من هذين الموضوعين. La voix active et la voix passive, le discours direct et le discours indirect. La 13e question, la question numéro 13. Oui, pardon. Oui. L'auteur s'implique-t-il dans son texte? Justifie votre réponse. هل الكاتب حاضر في النص؟ برر إجابتك. L'énonciateur est-il présent ou absent? هل الكاتب حاضر أو غائب؟ Justifie votre réponse. برر إجابتك. Ce texte est-il objectif ou subjectif? Justifie votre réponse. برر إجابتك. هل النص موضوعي يعني الكاتب غائب أم ذاتي يعني الكاتب حاضر؟ Justifie votre réponse. برر إجابتك. Relevé du texte. trois marques de la subjectivité يعني استخرج 3 علامات تدل على حضور الكاتب. La subjectivité هي الذاتية. Lorsque la première personne, on dit, donc la réponse, l'auteur s'implique-t-il dans son texte? La réponse. L'auteur, oui, l'auteur s'implique dans son texte. Pourquoi? Parce que la première personne est présente. Je, nous, يعني ضمير المتكلم حاضر. C'est la première des choses. La deuxième des choses, il y a des modalisateurs, des adjectifs et des adverbes qui portent un jugement positif ou négatif. هناك أيضا صفات تحمل معاني سلبية أو إيجابية يعني الكاتب أعطى حكم إيجابي أو سلبي حول الموضوع. حضور الكاتب يثبته ضمير المتكلم وتثبته الصفات السلبية والصفات الإيجابية. وغياب الكاتب يثبته غياب ضمير المتكلم وغياب الصفات السلبية والصفات الإيجابية. Donc l'auteur est absent dans son texte parce que la première personne est absente. كاتب غائب لأن ضمير المتكلم غائب في النص. La 14e question, السؤال الرابع عشر. Quelle est la visée communicative de l'auteur de ce texte? ما هو الهدف التواصلي من كتابة هذا النص? Quelle est l'intention communicative de l'auteur de ce texte? C'est la même question, نفس السؤال. Dans quel but ce texte est-il écrit? يعني ما هو الهدف من كتابة هذا النص؟ نفس السؤال. بالنسبة la visée communicative كنت شرحتها من قبل. Pour un texte historique بالنسبة إلى نص تاريخي, c'est généralement informatif. L'auteur informe le lecteur sur une vérité historique. Pour le débat d'idées, la visée, c'est convaincre le lecteur. Et pour l'appel, c'est lancer un appel à quelqu'un pour faire quelque chose. La 15e question, proposer un titre au texte. Proposer un titre au texte et justifier votre choix. اختاري عنوان للنص وبرر إجابتك. أحيانا يطرح هذا السؤال فلننتبه. justifie votre choix يعني أعطي عنوان للنص وبرر إجابتك. طرح هذا السؤال في امتحان شهادة البكالوريا. Proposer un titre au texte et justifie votre choix en relevant une phrase du texte. اختاري عنوان النص برر إجابتك باستخراج جملة من النص. بالنسبة للعنوان أمر بسيط. أما بالنسبة للتبرير سواء استخرج جملة تثبت بأن النص يتحدث عن هذا الموضوع أو أتحدث عن الهدف من كتابة النص. هذا هو التبرير. أكتب عنوان للنص ولما يطلب مني التبرير أستخرج جملة تثبت ذلك أو أتحدث عن هدف النص الذي له علاقة بالموضوع الذي كتبته. La 16e question.
ce sont des questions directes. يعني في امتحان البكالوريا نجد أسئلة مباشرة. Pourquoi, quand et où, متى وأين, que, ماذا, ainsi de suite. والإجابة دائما تكون في النص. يعني أسئلة مباشرة نجدها في امتحان شهادة البكالوريا. Pourquoi, quand, où, que, ainsi de suite. يعني هذا النوع من الأسئلة يطرح في الامتحان. La dernière question, السؤال الأخير وهو سؤال مهم جدا ومستحدث استحدث السنتين الماضيتين لجميع الشعب. C'est une question de synthèse. D'après vous, في رأيك، ويعطينا السؤال répondez en 2 ou 3 lignes. أجب في سطرين أو 3. يعني يطلب رأيي في موضوع ما، وتنقيط هذا السؤال يكون على نقطتين. المطلوب مني هو إعطاء إجابة منطقية وصحيحة. يجب أن أكتب إجابة منطقية وصحيحة. لا يهم رأيي سلبي أو إيجابي قد ما يهم التبرير والتعبير الصحيح. Par exemple, لما يقول لي d'après vous في رأيك وريبوندي en 2 ou 3 lignes، هذا السؤال نجده في الأخير. أقول par exemple je pense que، أعتقد أن، أعطي رأيي parce que وأبرر لأن. je pense que أعتقد أن، ومن بعد أبرر لأن وأعطي التبرير في سطرين أو 3. هكذا تكون إجابة منطقية ويجب أن أعبر عليها بشكل صحيح لأنه نوع من التعبير. قد يطرح السؤال بطريقة أخرى. يعطينا جملة ensuite qu'en pensez-vous، يعني ما رأيك، répondez en 2 ou 3 lignes، أجب في سطرين أو 3. يعني هذا سؤال إلزامي في امتحان شهادة البكالوريا نجده في الأخير وينقط على نقطتين. يطلب مني رأيي وتبريره بشكل منطقي. أعطي رأيي وأبرره وأكتب وأحاول أن أعبر بشكل صحيح. par exemple je crois que، أعتقد أن، أعطي رأيي parce que، ثم أعطي التبرير وأجيب في سطرين أو 3 وأحصل على العلامة بإذن الله تعالى. On passe maintenant au compte rendu objectif. Le compte rendu objectif هذا شرحته من قبل وأعيده الآن، وهو خاص بجميع الشعب. يمكن أن يطرح على الشعب الأدبية أو الشعب العلمية أو شعبة اللغات الأجنبية. تكون من عنصرين. العنصر الأول هي المقدمة والعنصر الثاني هو العرض. في المقدمة يعني أتحدث عن الكاتب، المصدر، الموضوع، نوع النص وهكذا. وفي العرض أتحدث عن أفكار النص الأساسية بأسلوبي الخاص وباسم الكاتب. هنا أعطيتكم نموذج وما عليكم سوى ملء الفراغ، وكنت قد شرحت هذا الدرس في فيديو يمكنكم الرجوع إليه بالتفصيل. شرحته بالتفصيل. Par exemple, c'est un texte argumentatif، هو نص تاريخي. ou bien c'est un texte argumentatif، pardon، c'est un texte historique، نص تاريخي. c'est un texte argumentatif، نص حجاجي. ou bien c'est un نقل، حسب نوع النص. إذا كان نوع النص تاريخي أقول c'est un texte historique. إذا كان حجاجي أقول c'est un texte argumentatif. إذا كان نداء أقول c'est un appel. ou bien c'est un texte argumentatif à visée exhortative كما أشار. intitulé أكتب العنوان. tiré de أكتب المصدر. écrit par أكتب اسم الكاتب. il parle de يتحدث عنه وأكتب الموضوع. par exemple لما أنتهي من المقدمة أمر إلى الجزء الثاني اللي هو الأفكار الأساسية. par exemple d'abord l'auteur dit que، أولا يقول الكاتب أنه، وأكتب فكرة النص بأسلوبي الخاص. ensuite il confirme que، يؤكد ثانيا أنه، وأكتب الفكرة الثانية بأسلوبي الخاص. enfin il montre que، وأكتب الفكرة الأخيرة بأسلوبي الخاص. عادة ما تكون في النص 3 أفكار أساسية. يمكن، وإن لم تكن 3 أفكار أساسية، يمكن أن ألخصها أنا في 3 أفكار أساسية. وهذا النموذج بسيط ويمكن للجميع استخدامه في كتابة le compte rendu objectif. كما قلت لقد شرحت هذا الدرس بالتفصيل في قناتي ويمكنكم الرجوع إلى هذا الموضوع أو هذا الدرس le compte rendu objectif. Concernant le compte rendu critique، بالنسبة للكونت rendu critique خاص بشعبة اللغات الأجنبية وشعبة الأداب والفلسفة، وعادة ما يطرح كثيرا في شعبة اللغات الأجنبية. نفس الشيء يكتب بنفس الطريقة. الفرق بينهما هو في الخاتمة. le compte rendu objectif n'a pas de conclusion. le compte rendu critique a de conclusion. a une conclusion pardon. compte rendu objectif ليس له خاتمة، أما le compte rendu critique فله خاتمة نقدية أبدي فيها رأيي حول النص. يعني نفس الطريقة وأضيف خاتمة نقدية. هنا أعطيتكم نموذج آخر، نموذج ثاني. il s'agit d'un texte historique par exemple
dans le titre الذي عنوانه هو أكتب العنوان هنا extrait de مقتطف من أكتب مصدر النص écrit par من طرف الكاتب أكتب عفوا اسم الكاتب il porte sur موضوع النص أكتب هنا موضوع النص. الجزء الثاني أفكار النص بأسلوبي الخاص. en premier lieu l'auteur déclare que الفكرة الأولى بأسلوبي الخاص. en second lieu il nous informe que الفكرة الثانية بأسلوبي الخاص. en dernier lieu il dit que أكتب الفكرة الأخيرة بأسلوبي الخاص. هذا يصلح للكونت روندي أوبجيكتيف كما يصلح للكونت روندي كريتيك، نفس الشيء، هو نموذج مختلف عنه نوعا ما فقط. الفرق بين لو كونت روندي اوبجيكتيف لو كونت روندي كريتيك سي لا كونكلوزيون، هو الخاتمه. لما يتعلق الامر بكونت روندي كريتيك اضيف خاتمه نقديه، لا اغير شيئا، اضيف فقط الخاتمه اعبر فيها عن رايي حول النص. مثلا اقول en conclusion je crois que، ختاما اعتقد ان واعطي رايي بكل حريه حول موضوع وافكار النص. سي لو كونت روندو كريتيك. هذا الدرس أيضا شرحته بالتفصيل في فيديو على قناتي ويمكنكم الرجوع إليه. On est arrivé maintenant à la fin de cette vidéo. وصلنا الآن إلى نهاية هذا الفيديو، وهكذا أكون قد قدمت لكم ملخص مادة اللغة الفرنسية بمفهومي الخاص. فهذا الملخص يكفيك لمراجعة مادة اللغة الفرنسية. فقط عليك أن تحل بعض المواضيع أو مواضيع البكالوريا السابقة. يمكنك تحميل مواضيع البكالوريا السابقة وتحميل الحل وحل هذه المواضيع والتأكد من صحة الإجابة. يعني هذا الملخص إضافة إلى حل بعض المواضيع يكفيك لمراجعة مادة اللغة الفرنسية، وسوف تحصل بإذن الله تعالى على علامة مشرفة. أما بالنسبة للأمر المهم الذي حدثتكم عنه في بداية الفيديو وقلت سوف أخبركم عنه في النهاية، أنا أنجزت هذا الملخص في شكل ملف وورد، ووضعت لكم مرابط التحميل. وضعت لكم مرابط التحميل في صندوق الوصف، ووضعت لكم رابط التحميل في أول تعليق. يمكنكم الرجوع إلى صندوق الوصف أو أول تعليق لتحميل هذا الملف. وهكذا يمكنكم مراجعة اللغة الفرنسية دون الرجوع إلى الإنترنت. يمكنكم تحميل هذا الملف وطبع هذا الملخص ومراجعته في أي وقت دون الحاجة إلى الإنترنت ودون الحاجة إلى اليوتيوب. هذا هو الأمر الذي حدثتكم عنه في البداية. وصلت إلى نهاية هذا الفيديو، لم يبقى لي إلا أن أتمنى لكم من كل قلبي كل التوفيق في امتحان شهادة البكالوريا، كل التوفيق في حياتكم المهنية والشخصية. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.